Papa kumba kuna Zotunga walo luvile lwame mono watu tutukiri kuna lembwa mudiamde kivoje kuza markare luvila lwaku isaki yako kandeli yako mono washiri wa insingenga nyanga mono mwana kaza kinduru kuna lembwa mono kuyatuka ekandeli yako ngenga nyanga mono pe mwana sikimbishi wawe kidyambuza sana edimbe tuzisonge vava mudiamde kivo evava tukikuna lembo mudiamde kivo tuzoto vange lusalo lembo tuamone kirika asindamba atumona waudi tuizi vava asindamba enge musilemba kandamba na yet endamba ikutusoma ngemono mono silembo mezi kazi wo mono kudama daka ikuizanga hata moni silembo endamba ikutuma ngemono kwele kuna wizi wawo tuvuile funo mama nzira mafene vangama watu sidi wawo nzira yambi yakala yo nzira kibulu bikave vangame kiwisi kyao tuwizi kyao nguba mama dioko mako mamene mana beba kala ye luku ye nguba ye kafe kwane kafe kuna wadi tuji ya kunga ya yeva kuleva ituki yo yelembo wa kifuki kivura kyangu eluyalo okay ounanga osidio eluyalo kakulusabisa ukutusatsa kena watu sidi wawe munavata maza musemena munambaza ndamba ye hospital ye skola kasi ina vele yake imanka yake matkode hospital ike utuvuile funo mbote yoyima yani nduyalo katuvuikira yake luso kwa mambo mbako emono manungiza vuo la kiwi sana kwako ekindeti mono makondo melunku madioko ye kafu nani sumba una sumba watu siri kutuwa vatuna lezele vabo elu yaru kanika tusumba yawo wakati commerçant wenda kwenda wona bo mukiti emikiti nda sumba ngayima kuna mako tuze ko wakani bo salende kwende lwaka kuna luwanda moyo ba yeni luyano nkavane nunuve anikavane nunuve watu afana kwa wekweni ekuna lembo tsaka luku taluku etsaku yelu itukujumwana kutuluku joga tukjokala kuna la kuteti mbala sumba lukatu la kutili mama makalu ya government la katu enta ekuna lembo yetu tusole enjile yavangama yakala yembote mudiamu neki edamba mbimba kumkwaka ke balabala akatu divena wijilweka kumakele mekashi na idamba kabaki ni kumuna shine mabalabala kinmane so product shizanga agora produto zashingi shini na mumafati epilage shile vadamba katu wawe tushiriwa wamoneka kudamba uputuni na vakinga edamba mufata mudinanga enta wako yanulu yalo eyetu vadamba mbim epashikani kotako apre mkutezatu diaka eni na kuna ntuwale vatile kuna luyalo mambo mawafanga kuna isalu kyao ke pipito kaka nisagato kuiza tuka yeluwande yewishi afeti kele kaka lukaka nusunkande kabaka lumuyoli tatu munanga kene vayensala mo endonze tukidi kwa neyibi mekashi wao njimbu mbaka sheni nanga iza shivenge dia zandu mudiamre biliete shina vangama evakati kwa damba njimbu ena kutubaka etunkanga mekashi nani yetuzeu yetunkanga yetusadisa eluyal mekashi yaluyal etsa kwa luku talukwa yaikerengi uvwama kuna lembo etsa kwa luku talukwa yetu kuna lembo yemuna mavata muni komune sadamba etsa kwa shine tete taluk mudiamre ki eluyal kanika vanga balabala kutwaza ya etalu yeluku kan talu kwa yinanga mudiamre kuna evo monongele kuna lembo dogi luku tona mbo eluku mugole lunanga lunkaku lutulambi la lukitu kwa kuni yufu emono nzenza nduweke kuna lembo nzole sumba toni tono luku mbo eluku eno mono
mutu wisiteka vadam tiki kakatuni wisiteka mekashi eyeluyalo kavana poi ku kalpunesh emono vogisa kuna emono mfofele emono mfofele mono mosikuisa yekalu ndona sumba lesfefelu kuna lembo taluko etsako bon etsako wina malembe eyetu mimo munafata ekolukini na vufete damba eyetu po munamafata katuni taluko mudiamu kitento vanga talu eyanu yalu ko kotsete njile za makumuna za toma kadi amuko bikate bofa nana une tigwa bikefu bako wana yenu na kuna putu evo kulembwa elukutonwa lutonwanga kalutekwangako lwatima gwa utu elelu kuna putu olusolo baka lukulu na kuna lembwa tona kwa lutona lukadika lulanga ye taluko kadi sila katu emomam kama neni kala ko mudabla ke eyetu tutona ngalukuko eyetu sala nga munayana edi tunasalila mudabla yeno nune mwa zimbanza kadi ngita kyufula kala fena to ankaka ndi kuiza kuna lembwa yenzimbu za mudekuza sumba eyo patulu sala meka fetizaya otutula mona ina afetizaya taluko luteke tsako fuelugu etsako makondo eyo talunge itabula eyanu luyalo makalu makoka twika nchila katomshi nchila kani tomako angewesa enjila iwawe enjila kadi atom setete nchila bostu zaya talu proprio